MDC Utpol Debormani Luwaji Mungbai Kamio Nungjaknai Tui Mathurna Bagai Solar Panel Achuk Rijaka Kerleng Parawo Lukurugni Kaisa Sanmung Tongmani a Sanmung Ungkha Nungjaknai Tui Kahamni Sanmung Jongbarni Sekango Kokriwi Kalangmani Tongo MDC Utpol Deborma a Kokrimani Tabu Mukthangbo Ungkha Khasrangjak Lukurok Srangchlo Amchai Berai Naifayei MDC Utpol Deborma Shaikhanarkha Tini Shik Sal Joratui Bo Belaikino Khatungjak Tamoni Hinba Kerleng Parawo Puila Project Bini Mukthang Ungkha Jongbarini Kok Abaimungni Jora Lukurok Bini Thani Nungjaknai Tui Te Lama Kaham Sanmani Bosaka Nungjaknai Tuini Jingjalno Yakagruna Bagai Tender Karijaka Tei Amchai Khungthamo Solar Panel Achuk Rijaka Solar Panel Achuk Rithanio Chubakha Lukurok Bohaino Hne Shaikhanarkha MDC Utpol Deborma Solar Panel Kerleng Parawo Achuk Rijaka Samburam Parawo Achuk Rijaka Tei Yagulo Kagra Sa Parawo Bohaino Nungjaknai Tui Mathurna Bagai Solar Panel Achuk Rijaka Amchai Berai Naimungni Bisingtui MDC Utpol Deborma Tai Bosaka Lama Hamya Ungjak Rokno Snamai Rina Bagai Chaitok Jagai Tongo Hnai Datino Haste Hapang Lama Snamai Rina Bagai Yapri Romjakhan Hnai Sakabo Anono hambai riu hambai belai belai keno ketang keplaisa kaitorno hambai mariu sengcini habuba granobo mohai platform ano dimani bagai cini borok lukuron bai mungsa klainani ang belai keno khatong thogo tini tam nihin ba an initiative ba cini initiative bai mo kol no puila serang samung klaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para orne simi romdi 3 kilometers rognai 3.5 kilometers rognai PWD road lama belakheno hamya bu nang sakbai khang sijak ang oja phaipru election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini na sano haisi abonga tei te mo lama no hamdirani lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khat khlayabo dakti nangi thanai tui hingangke ang belai khena chini trader rong hambai mariu tam ni hin mang bor bai thangi koklam saleimani logi no borok mo amchoini problem no siwi unu gok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlai mani bagi oro simia tekhe daga tui dongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bai mia monoboseng as early as possible repair khlai tui rani sun byabostha khlai the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency especially Holodia BCO Nonosora Kogrosora BCO Tei Athra Mora BCO Tei belai khena bialo to baksa jaga tui kicha phose kri nukhna mia bohai chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai mane tui ni bagi so tui rinani chini first and most top priority